Wow, lihat teman-teman. Ada banyak sekali benda-benda yang berlumpur. Wehehe, sangat banyak teman-teman. Wow, mari kita lihat. Widih, rupanya ini mainan yang berlumpur teman-teman. Wow, di sini udah ada keranjang. Ayo kita kumpulkan mainan ini satu persatu. Wehehe. Wow, beroda dua. Wow, mainan karakter sepertinya. Wehehe. Gokil. Kita kumpulkan semuanya ya. Setelah ini kita bersihkan. Wow, mantul. Wehehe, keren. Wow, tank baja sepertinya. Wehehe, mainan musik sepertinya. Wow, apa ini? Ada palu teman-teman. Taruh di sini. Wow, mantul. Tinggal satu lagi teman-teman. Sangat panjang sekali. Wehehe. Taruh di sini. Lihat teman-teman. Semua mainannya sudah kita kumpulkan. Saatnya kita bersihkan. Let's go. Wow, lihat teman-teman. Airnya sudah kita temukan. Ayo kita bersihkan mainan ini satu persatu. Kita bersihkan sampai bersih. Dikocok-kocok. Wadidaw, keluarlah helikopter. Keren. Kita ambil lagi ya. Wow, dikocok-kocok. Nah, lihat teman-teman, yang ini jet tempur. Jet bapak tentara. Keren. Hehehe, yang ini apa ya? Kita bersihkan. Nah, lihat teman-teman, yang ini bajai. Wehehe, bajai roda 3. Keren. Wow, apa ini? Dikocok-kocok. Nah, lihat teman-teman, yang ini mobil Tayo. Udah, dia bisa bersembunyi di mana saja. Dia bukan tandingan Rogi yang hebat. Wow, keren teman-teman. Hehehe, mantul. Wow, yang ini apa ya? Kita bersihkan. Nah, lihat teman-teman, yang ini tank baja. Wow, tank bapak tentara. Keren. Hehehe, yang ini berkaki 4. Apa ini? Kita bersihkan. Nah, lihat teman-teman, yang ini seekor sapi. Sapi bersepeda. Wehehe, pintar juga ya. Wow, ada lagi. Dikocok-kocok. Keluarlah truk molen. Truk aduk semen. Wehehe, gokil. Mantul. Wow. Nah, yang ini school bus. Mobil antar jemput anak sekolah. Wow. Hehehe. Nah, yang ini motor Gipi. Wow, keren.
Gokil sih. Wow, ada mainan musik sepertinya. Kita bersihkan. Nah, yang ini gitar. Cinderella pun tiba dengan kereta kencana. Tet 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 tet. Hehehe, mantul kan? Wow. Dikocok-kocok. Keluarlah Blue Duster. Si penggeruk tanah. Hehehe, ada palu. Palu siapa ya? Wow. Dikocok-kocok. Keluarlah palu si Thor. Wow, palu superhero Thor. Sudah bersih teman-teman. Wow, gokil-gokil. Yang ini pesawat. Wow, mantul. Kita bersihkan semuanya ya. Setelah ini kita bawa pulang. Wow. Lihat teman-teman, yang ini motor Gipi. Wow, mantul-mantul. Hehehe, ada mainan karakter. Nah, yang ini Batman. Si manusia kelelawar. Wow. Yang ini siapa ya? Nah, yang ini Kapten Amerika. Avengers, if you can hear me, the convoy is transporting. Wow, gokil. Nah, ada lagi teman-teman. Yang ini mobil balap. Wow, sangat keren. Tinggal satu lagi, mainan tembak-tembakan. Kita bersihkan. Wow, sudah bersih teman-teman. Sangat panjang. Yang ini tembak-tembakan. Tembakan AWM. Sudah habis ya. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita bersihkan. Saatnya kita bawa pulang. Let's go.